Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat hobis ikan secret, di video kali ini saya akan mengulas sedikit tentang ikan secret compik. Ikan secret compik atau dengan nama latinnya Amatitlania nigropasciata. Dan ada juga di beberapa daerah atau di beberapa tempat lainnya dengan sebutan ikan badut, ikan narapidana, ikan betrik. Setiap daerah terkadang suka berbeda dalam penyebutan nama. Nah, sahabat hobis, habitat ikan ini berasal dari Amerika Tengah, tepatnya dari Guatemala, Costa Rica, Panama, Honduras, dan di daerah sekitarnya. Di habitat aslinya, ikan siklid compik ini mereka lebih suka berada di aliran air yang lambat ataupun di daerah-daerah danau yang dangkal, yang di dasar danaunya yang banyak bebatuan. Dia sangat menyukai. Untuk ukuran tubuh ikan secret compik ini, rata-rata ikan ini berukuran 8 sampai 12 cm. Ikan secret ini lumayan mempunyai umur yang panjang. Mereka bisa hidup antara 8 sampai 10 tahun, bahkan bisa memiliki harapan hidup lebih lama lagi kalau ekosistem alamnya ataupun kalau dirawat di akuarium atau rawatan di rumah, disimpan di tank ya baik, dia pasti bisa lebih lama lagi. Ikan siklid compik ini bila kita pelihara memang lumayan bagus, apalagi buat tank mate ikan siklid lain, seperti buat ikan tank mate siklid Afrika ataupun mau siklid Amerika juga bisa nih. Untuk perawatan siklid compik ini relatif mudah, namun bukan berarti ikan ini menjadi rekomendasi untuk dipelihara bagi hobis-hobis pemula, karena ikan siklid compik ini memiliki sifat temperamen, ya, di temperamennya kadang-kadang tidak stabil hingga mereka sering bertengkar atau ngebully ikan-ikan tank mate yang lain. Nah, jadi yang dibikin tank mate buat ikan ini kadang-kadang suka dibully, dikejar gitu ya kan. Nah, ini juga punya kebiasaan yang suka menggali bagian bawah pasir atau substrat bagi tank yang dikasih substrat pasir. Kadang sama ikan ini suka digali, dikibas-kibasin. Ini kebiasaan ikan konflik. Terus kalau untuk parameter air, ikan siklid konflik ini dominan menyukai suhu air yang agak hangat. Suhu air yang hangat, suhu airnya kisaran biasanya di rata-rata kisaran 26 sampai 29 derajat Celcius. Adapun kalau pH airnya idealnya sekitar 6,5 sampai 7,8. Siklid compik ini termasuk ikan omnivora ya. Jika di alam bebas, ikan ini suka memakan cacing-cacing kecil, udang, ataupun jentik-jentik nyamuk, cacing darah, terus banyak ikan-ikan kecil lainnya kayak anak-anak-anakan ikan gitu. Kalau kita rawat di akuarium, ikan siklid compik ini bisa kita beri makan buat makanan seperti pelet ataupun cacing tubipek atau cacing beku. Udang kering dia mau
Kalau buat membedakan ikan siklid komplit ini, jantan dan betinanya, biasanya ikan siklid komplit ini badan si pejantan biasanya cenderung lebih besar daripada betina. Ciri lainnya seperti sirip yang di atas, sirip punggung, dan yang bawah biasanya akan tampak memanjang. Terus ada berwarna kehijau-hijauan. Sementara untuk ikan betina, dia postur badannya agak bulat, terus memiliki ciri warna oren-oren berbintik di sekitaran perutnya. Nah, kemudian untuk siklid yang umurnya sudah dewasa biasanya memiliki jendolan di jidatnya. Jadi kayak ikan lohan gitu, jenong. Jadi di kepalanya itu memiliki benjolan seperti ikan lohan itu kalau udah pejantan yang sudah dewasa. Untuk harga ikan siklid komplit ini harganya cukup relatif murah untuk harga anakan atau siklid komplit yang kecil. Kurang lebih harganya 5.000 sampai 10.000 rupiah. Sedangkan untuk ikan dewasa yang berukuran 10 sampai 13 cm di harga 20.000 sampai 50.000 rupiah. Harganya sangat ekonomis dan sangat terjangkau untuk para penghobi ikan siklid seperti saya ini ya guys. Oke. Mungkin cukup sekian sahabat hobis, ulasan sedikit tentang ikan siklid komplit ini. Mohon maaf bila ada salah-salah dalam pengucapan atau dalam penyampaian dalam ulasan siklid komplit ini. Bila sahabat ada yang mau menyampaikan atau yang mau menambahkan tentang ikan siklid komplit ini, silakan aja. Tinggal klik di kolom komentar, tinggalkan komentarnya di situ. Cukup sekian dari saya. Wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hobi siklid. Salam ngubak-ngubak. Dan salam bau amis. Bye-bye.